Assalamualaikum, hai teman-teman semuanya, sehat-sehat selalu ya Besti. Kita prepare dulu nih. Kembali lagi bersama Sheladina Family, keluarga santuy uhui. Prepare pagi kita. Oke guys, kita berangkat dari Condet Jakarta menuju ke Tajur Halang, Kota Bogor. Kali ini kita akan camping ke Balakosa Mountain Adventure. Perjalanan dari Condet Jakarta menuju Balakosa memakan waktu kurang lebih 1,5 jam atau sekitar 55 km ya, jika jalanan gak macet. Dan karena kita berangkat pagi, jalanan belum terlalu ramai kendaraan dan gak macet juga ya. Akses jalannya juga sudah bagus ya Bes, bisa dilihat sudah halus dan gak terlalu sempit. Jadi masih bisa jika berpapasan dengan kendaraan dari lawan arah. Di setiap persimpangan jalan juga banyak petunjuk area lokasi camping yang akan kita tuju. Dan banyak juga lokasi-lokasi camping lainnya, jadi nggak usah takut nyasar ya. Oke, jangan lupa ya di like, komen, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Di depan mata sudah ada pemandangan Gunung Salak yang indah sekali ya kan. Udara di sini juga sejuk karena banyak angin dari kaki Gunung Salak. Di sepanjang jalan anak-anak juga happy, asik bercanda di dalam mobil. Perjalanan kita juga semakin naik ke atas bukit ya Bes. Jadi pastikan kondisi mobil juga dalam kondisi prima. Tuh, saking banyaknya area camping, banyak banget di pertigaan jalan itu terpampang papan nama tempat-tempat camping ground. Kita ikutin aja petunjuk jalan yang sudah terpasang ya Bes. Nah, ketemu lagi petunjuk jalan dan kita belok kanan. Dari sini sudah nggak terlalu jauh ya Bes. Mendekati camping ground Balakosa, kita ketemu villa dengan pagar besi panjang ini ya. Nah, tandanya kita sudah mendekat dan ini kita sudah masuk ke dalam area Balakosa. Dan sebentar lagi kita sampai. Ini area depannya ya, Bes. Alhamdulillah, kita sudah sampai. Karena kita campnya di area blok B, jadi mobil kita agak maju ke depan dekat kolam renang. Jadi kita akan nurunin barang juga nggak terlalu jauh dari tempat tenda kita nanti. Nggak lama setelah kita sampai, hujan pun turun, bikin suasana semakin syahdu. Hal yang paling saya tunggu atau saya sukai jika camping adalah saat hujan turun. Masya Allah, candu banget. Setelah hujan berhenti, kita jalan-jalan dulu ke sekitaran area camping sambil para bapak-bapaknya ngeset tenda. Di area camping Balakosa ini bersebelahan dengan Gajok Hill Camp dan Klavo Hill Camp. Karena di area ini banyak banget area camping ground, jadi kita sekalian lihat-lihat camping ground yang lainnya ya. Di sini sih emang best banget view-nya ya. Nah, ini dia area camping Gajok Hill Camp, punyanya YouTuber Mbak Herina. Kita masuk-masuk dulu yuk, Besti. Di Gajok ini juga termasuk salah satu list campnya saya selanjutnya. Semoga bisa dapet booking areanya ya. Di Gajok Hill ini untuk area tenda juga sudah tertata rapi.
dan dia sudah berkafling-kafling atau berblok-blok. Di area ini juga semuanya camper fun dan berundak-undak. Yang pasti semakin atas view-nya semakin bagus, Masya Allah. Lumayan luas ya untuk area campnya. Tenda juga dibangun di sebelah mobil, jadi untuk perabotan yang banyak seperti saya itu nggak akan capek ngangkat-ngangkat jauh dari area lokasi tenda. View-nya ya kan, kalau malam pasti bagus banget nih. Oke, di seberangnya Gajok ini juga ada camping Clova Hill. Nah, itu dia. Di Clova Hill ini juga banyak area campground dan hampir-hampir mirip ya kan dengan Gajok. Penataan tendanya juga berblok-blok ya. Dan di sini juga sudah camper fun dan sudah tertata rapih. Areanya juga lumayan luas ya, Bes. Tuh, karena hari ini hari weekend di area ini, jadi semuanya penuh. Petinya sudah full. Di area atas Balakosa juga masih ada area camping ground namanya Raya Campground. Nah, Raya Campground itu agak naik lagi ke bukit yang sebelah ya sepertinya ya, agak naik lagi ke atas. Suasana malamnya Masya Allah, city light-nya yang luas ya kan, dan udara yang sejuk. Di area ini juga nggak gelap-gelap banget ya Bes, banyak penerangan-penerangan lampu yang sudah cukup menurut saya. Nah, ini area atas, area kolam renang. Karena malam ini habis hujan, jadi airnya dingin dan kemungkinan nggak ada yang berani nyebur. Parkiran mobil kita, jadi kita parkir di sepanjang jalan area yang menuju ke area blok B ya. Nah, di seberang sana juga ada bukit-bukit, sepertinya tempat camp raya yang kita lihat tadi pagi ya. Dan bangunan yang berjejer dan cat hijau ini adalah toiletnya ya Bes. Ada banyak toilet di sini, airnya juga banyak dan bersih. Ada sekitar 6 toilet di sini. Nah, di sini ada WC duduk dan juga ada WC jongkok. Di temboknya juga ada tulisan harap lepas alas kaki jika masuk ke dalam toilet.
Biar apa, Bes? Biar tetap terjaga kebersihannya. Nah, kita balik ke tenda lagi ya. Kali ini kita akan siap-siap untuk masak, untuk makan malam. Nah, ini dapur kita di tengah. Kali ini Bundin masak bersama teman-teman Bundin. Karena udara malamnya itu dingin, jadi kita akan masak makanan yang berkuah-kuah. Nah, ini dia yang ditunggu anak-anak, bakso Bundin. Cocok banget ya kan buat makan malam di udara yang dingin. Apalagi habis hujan begini, bisa nambah-nambah ini sih. Kita lihat sekelilingnya dulu ya, Bes. Area campnya di sini juga ramai. Hampir semua blok juga terisi. Dan rata-rata di sini juga campnya biasanya bersama rombongan, jadi makin seru. Seperti di bawah saya ini juga rame, ternyata mereka rombongan. Nah, kita jalan nih ke tenda kita ya. Tenda kita tadi ada di seberang dapur. Di blok ini kita ada 4 tenda dengan 1 dapur, lumayan luas dengan 1 blok ini. Kita ini di ngecampnya di blok B3. Untuk ngecamp di Balakosa ini anginnya lumayan kenceng ya, apalagi saat hujan. Jadi pastikan tenda terpasang dan tiang flysheet juga terpasang dengan kuat, karena saat hujan tadi sore tiang Bundin patah 1 karena anginnya benar-benar kenceng. Dan Bundin baru ngerasain camping saat hujan turun dan angin kenceng ya baru di sini di Balakosa. Suasana malamnya lumayan sepi. Nah, waktunya makan malam, Bes. Kalau kata Ibu Yeni, mau makan bakso harus makan nasi dulu, ya kan? Jadi tuh Bapak Ibu tuh makan nasi dicampur sama jengkol balado. Ini mah nasi dijengkolin, ya kan? Jengkolnya banyak. Nah, Bapak Reza udah nggak sabar ya kan dengan bakso Bundin, tapi nasinya belum habis tuh, jadi habisin dulu. Rana maaf apa?
pakai itu sayur? Ayam ya? Nggak sama ayam? Alhamdulillah sudah pagi, sudah selesai subuh. Masya Allah, pemandangannya cantik sekali ya Bes. Lihat tuh city light-nya, masih ada kerlap-kerlip lampu di perkotaan. Dari sini kita bisa lihat. Bangun pagi ya kan, disuguhkan dengan city light dan view pegunungan yang indah banget. Ini sih bersihin paru-paru banget ya kan. Pagi ini kita lihat keliling area cafe di Balakosa. Masih subuh, jadi masih belum banyak orang yang selfie-selfie sambil ngopi. Nah, ini dia sekitaran kafenya. Tuh kan, bagus banget, memang the best banget untuk view di sini nih. Tuh kan, bagus kan, jadi nggak usah ragu ya kalau mau ngecamp di sini di Balakosa Mountain Adventure. Camping kali ini kita ada 3 keluarga dan kita juga sewa di blok B3. Satu blok B3 itu bisa untuk seperti saya 1, 2, 3, 4 tenda dengan 1 dapur. Jadi lumayan luas. Kita jalan-jalan ya seputaran Balakosa. Masih di suasana pagi. Coba ini ya kan, siapa yang nggak pengen ngecamp di sini? Udah view-nya bagus ya kan, tuh tenda bundi, di atasnya ada kolam renang. Nah ini juga rombongannya Bundin, tenda-tendanya. Yang di tengah itu plastik merah, itu dapur kita. Sudah pada bangun, sudah pada kumpul. Belum bangun ya Pak? Nah, sudah terang ya Bes. Kita jalan-jalan dulu nih seputaran Balakosa. Nah, ini dia di sebelah kanan ada villa. Diambil apaan tuh? Pagi-pagi banyak monyet pada turun ya kan. Bundin aja mau lewat bingung nih mau masuk ke dalam. Banyak banget monyet di atas genteng, di atas toilet itu. Dan masih banyak juga di atas pohonan, tapi mereka nggak ganggu guys.
kita takut sama mereka dan mereka juga ternyata takut sama kita. Cuman takutnya ada yang galak ya kan, karena kalau dicangkem wow cabe. Mau lewat nih Bundin nih, tapi ngeri banget nih monyetnya banyak. Ini di depan ya Bes, ini di sebelah kiri kita area camper fun dengan modelnya itu lapangan luas, dan di sini juga parkiran mobil. Nah, yang di sebelah situ itu aulanya. Nah, ini dia nih area camper fun. Bisa muat banyak lah untuk area camper fun. Bapak, waktunya bersih-bersih tenda. Nah, waktunya kita juga bikin sarapan. Ini Dede Al, hai. Si baby ini anteng banget ya kan, ngecamp di Balakosa. Mungkin udaranya enak, adem, dingin, jadi dia juga anteng, terus bobonya pules. Nah, Pak Imam dengan kebiasaannya lagi bikin ini ya kan, pagi-pagi emang enak dengan udara yang masih dingin, kita makannya mie kuah, wes mantap. Dan ibu ini juga lagi goreng-goreng buat sarapan kita. Bundin ngapain? Bundin ngesut aja ya kan? Enggak lah, ntar Bundin bantuin juga. Nah, Umi ini baru nyampe juga di dapur. Oke, kita kembali ke kolam renang. Ini dia kolam renangnya. Kedalaman kolam renang di sini 120 cm ya, tapi di ujung sebelah sana. Jadi jika anak-anak akan berenang harus dalam pengawasan orang dewasa atau orang tua. Dan kalau bisa juga pakai ban ya kan. Tuh liatin Bundin aja bawa angsa tuh. Untung dia nggak bertelur ya kan. Nah, karena cuacanya juga masih enak, jadi anak-anak tuh bisa berenang sampai puas ya kan, dan nggak mau berhenti berenang. Tuh dia anak-anak Bundin ada di atas angsa. Melihat mereka happy banget, jadi kita juga senang ya kan. Oh iya, kolam renangnya ini juga tanpa kaporit ya, jadi langsung dari aliran air gunung. Nah, mudah-mudahan sih aman. Anak-anak happy banget. Bundin kali ini nggak nyebur karena dingin. Jadi kita tunggu-tunggu aja di pinggiran sambil ngawasin anak-anak juga. Di depan kolam renang itu, Masya Allah, view Gunung Salak ya kan. Memanjakan mata banget. Seger ya kan, ngalah-ngalahin ngeliat duit merah. Ya, di kolam renang ini lumayan ramai ya, banyak anak-anak juga. Ya anak-anak nggak mau udahan ya kan, udah dipanggil berkali-kali juga nggak pada mau selesai, masih aja terus berenang. Kolam renangnya ini posisinya ada di atas dan tenda kita persis di bawahnya kolam ya, jadi juga kita nggak terlalu jauh kalau mau berenang ke atas.
Nggak bosan-bosannya Bundin mandangin view pegunungan yang indah banget. Memang juara banget ini view-nya. Biarin deh ya anak-anak biar puas dulu untuk berenangnya. Awas. Lompat, nggak bisa begitu. Agak melompat. Langsung brek ke depan, kakak. Nggak bisa dari belakang itu mah. Nah, langsung ke depan lompat. Bisa. Oh, sengaja. Oke Besti, terima kasih sudah menonton channel YouTube Sheladina Family. Dan jangan lupa ya di subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan juga lupa di like dan komen. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.